Орто Халыма кырдьаҕас олохтооҕо Мария Кокорина үйэ сааһын туолла. Билигин Мария Петровна дьоһун үбүлүөйүнэн чугас дьонуттан эҕэрдэ тутар. Бу күннэргэ улуус баһылыга Евгений Слепцов ытык кырдьаҕаска Россия президенин аатыттан эҕэрдэ суругу үөрүүлээх быһыыга туттарда. Оҕо-оҕо эрэдэххэ одьолохторо биэриэҕиҥ, эдэркэҥиэн эрэдэххэ этэрдэрэн биэриэҕиҥ. Бу курдук Орто Халыма куоратын ытык кырдьаҕаһа Мария Кокорина аа-дьуо ыллаан унаарытар. Онтон Мария Петровна бу ырыатынан кинини 100 сааһын туолбут дьоһун күнүгэр эҕэрдэлии ыҥырыллыбыт күндү ыалдьыттарын көрүстэ. Убаастабыллаах Мария Петровна, улуус дьаһалтатын аатыттан уонна бэйэм ааппыттан эйигин үс сүрэхпиттэн 100 сааскын туолбуккутан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Награждается нагрудным знаком почетный старейшина Республики Саха-Якутия Кокорина Мария Петровна. 100 сыл анараа өттүгэр күн сирин көрбүт биэс оҕо күн күбэй ийэтэ, 14 сиэн, 14 хос сиэн эйэҕэс эбээтэ Мария Петровна ыанньыксытынан онтон салгыы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри охрана тэрилтэтигэр үтүө суобастаахтык үлэлээн-хамсаан кэлбитэ. Дьэ бүсүү сааспарда бу оҕолорубут илбээн тоҕойсугар бу дьон үтүөтүнэн үлбэнэн саҥарыллан этиллэн олордум быһыылаах уолаттарым да уола бары көрөн кэйииттэрим даҕаны көрөн истэн бу олоробут дьон үтүөтүнэн. Орто Халыма оройуонугар күн бүгүн Мария Петровнаны тэҥэ аарыма кырдьаҕастар өссө бааллар. Онуоха улуус дьаһалтата 95 саастаах олохтоохторго анаан биэс тыһыынча бириэмийэ олохтоон турар. Кокорина Мария Петровна эми 95 сааһын туолбут өтө 5 тыһыынчаны ылан турар. Уонна улууска биһиэхэ түөрт биэс киһи оннук премията кистилэр. Оттон 90 саастарын туолбут дьоннор син сүүрбэччэ киһи бааллар. 100 сааһын туолан дьоннор бааллар да буолла бэрт ити сэдэх көстүү буолар. Онтон Мария Петровна төһө да 100 саастаах буоллар, хоп курдук саҥарар иҥэрэр, барыны бары билэр, оҕолоругар сиэннэригэр үтүө холобур буолар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.